Azul fell-awen. Nekkini, je suis un ex-militaire, converti ar tayri. Ass-agi usiɣ-d ad wen-d-awiɣ yiwet temsalt, meḥsub tarbaɛt n ilmeẓyen nekkren i leqdic meqqren, d leqdic yekkaten ɣef ureṣṣi d useǧhed n lemxalṭat gar warrac d tullas. Mbeɛd mi ttidiren uguren meqqren d lqella n leḥnana i ten-izedɣen, wannect-agi ad yuɣal ɣer la distance meḥsub i yellan gar-asen, imi si tama tazelmaḍt llant tullas, si tama tayeffust llan yergazen, u gar-asen yella wasif annect-ilat meḥsub, ala amjahed n tayri neɣ win yecban ar Farid Ferragi i izemren kan ad t-izger mebla ma yenna-d acimi. Ihi akken teẓram, les jeunes-agi ṣebren, ṣebren, nnan-ak neɛya, ṣebren, ggurran-d, ṣebren, rran-d, nnan-ak on a marre, on est en 2015, mazal-aɣ ad nettɛici di temsal yecban tigad-agi, ilaq ad txelqem au moins, ad txedmem yiwen le pont neɣ yiwet tqenṭert deg waydeg ara d-nettemlili i xersum yiwet n tikkelt di ssmana, di lwikand kan. Iɛǧeb-asen irkelli, d acu kan, d akken teẓram, ṭṭaqa deg-sen d inelmaden, ma d wiyaḍnin d icumuren, meḥsub ur sɛin ara idrimen swayes ara bnun le pont. Yumeɛna, ṛṛay-agi meḥsub mačči d ayen i ten-yestqelqen, imi yella yiwen deg-sen qqaren-as Muḥ Tayri. Muḥ Tayri-agi d aspécialiste di temsalt-agi umi qqaren atragi, d ajenyur di la théorie, ma d la pratique ɛla Rebbi. Leɛmer i yekkiti l'Algérie, yumeɛna fkan-as aboulevard di Lpari, yessen-itent s les allées. Ihi wagi yenna-yasen, c'est pas un problème, kunwi jamais teffɣem, nekkini ffɣeɣ u voyagiɣ, yella yiwen le pont, qqaren-as le pont bizarre di Fransa, d aqdim kter n wagi, yumeɛna imi tellement civilisés fehmen, nejmaɛen mkul sin, uɣen-d akaḍna, cadden-t akk, ad twalim d amek i s-xedmen. Voilà, cadden-t akk. Seg wass-nni yeǧhed mačči d kra. Ihi d akken i ilaq ad nexdem nekkni, ad nejmeɛ mkul sin deg-neɣ, ad d-aɣen yiwen ukaḍna, u ad t-nexdem i le pont-agi umi qqaren n Tillemli, seg wass-nni ad yuɣal le pont n Tillemlilit, u ad nuɣal dinna ara d-nettemlili chaque week-end. Ihi ilmeẓyen akkagi, d akkagi i xedmen, cotisé-n-d, uɣen-d ikaḍnaten, ssudgen-as akk tiqenṭar-nni, seg wass-nni tiqenṭart-nni tuɣal d tiqenṭart timlilit, dinna i ttemlilin yilmeẓyen, tuqel-d leḥmala ar s ulawen, ma mi ifrax deg yigenni ttemsudanen, eh ben, mkul anebdu s iḍebbalen. Ihi lferḥ mačči d win idumen, imi tafejrit ɣur-s i d-kkren at wulawen yeqquren, teẓram mačči d iɛecqen sin ičumar, ma mlalen ɣer lḥiḍ-nni kan i d-qesden. Deg ukaḍna ur d-iggra yiwen, azekka-yin mi d-dduklen sin ilmeẓyen yemyeḥmalen, xas mbaɛden ur d-cliɛen imi taqenṭart tessemlal-iten ɣer ẓẓerb-nni mi sennden, ufgen iḍarren d asawen. Ɣer tasifa yebbertxen, azuliɣ yettraǧu-ten, tarwiḥt ur tt-id-ssawḍen, Titanic iɣurr-iten. Ihi nekk acu yessewhamen, ur yessewhamen ara meḥsub at wulawen-agi yeqquren imi d tafellaḥt-nsen, ssewhamen-iyi les jeunes-agi, ilmeẓyen-agi, imi ufan-d tikti yecban tagi, yumeɛna ttun kan, truḥ-asen meḥsub un détail très, très important, un petit détail, ur ilaq ara ad txedmeḍ 4-0 comme code i ukaḍna di tmurt i d-yesnulfan ulac. Ihi ma tebɣam ad tɛiwdem i l'idée-agi, d ayen igerrzen mačči d kra, nekkini kan sɣur-i zemreɣ ad wen-d-fkeɣ waḥed n 40 neɣ 50 ikaḍna, à condition kan, akaḍna-inu nekkini xedmeɣ-as lkod 1664, win iqerben ɣur-s ad yemmal, deg wallaɣ-is ad yeqwecwal, ad iḍegger iman-is am uqecwal.